Lisaks on meil veel klassika tähti. Ja need on loomulikult pianistid, keda mina siin kokku valisin. Ja ma mõtlesin, mida me mängime siin tänasel. Maailm on hullumas, siin on vaja hullumeelset lugu. Vaatasime YouTubist, mis võiks olla kõige raskem lugu, mängitamatu lugu. Selline asi nagu Impossible Remix, sellise pealkirjaga nagu Death Vals. Võtsime selle ette, saime arvutsen arvuti lugu. Panime oma pianisti võimed proovile, nii et ettevaatust. See ei ole nüüd eriti muusika, mis siit kõlab, aga see on eriti raju eksperiment. Tere sõbrad. Ossa pois. Minuga koos esinesid näiteks imeilus Auli Longs aastast 2013 klassika täht. Siis Jakob Teppo aastast 2014 ja poisid alati 2018, eks ju. Svensson Sestakov, Arko Narits. Palju hiljem kui meie ja mina muidugi 2013 ka, aga see ei ole nii tähtis praegu. No sõbrad,